Dumelang nna Likeleli e ke mo ratang haholo. Ke ya o hlompha hle mongaka le ke ikokobetsa. Ntho e ke tlo lemosa yona fela ke hore ne ke batla tlo ithuta hore moriana ha ona thuso. Ha ke la ka o jwetsa ka re na ha ke le sekepe seletje se ntse ke sena ke le motho fela o no go tla etsa jwang. Wa elellwa hore Modimo o moholo. Tsela he ntate Modimo taba tse ntse tse go etsa tsona ke re o kele wa hlola dikgetho la go wa rata ke ntse ke phela ke shwele no ka kgetho le batong la senqu. Jwale elellwa hore o bue nnete le setjhabeng sa Basotho. Tlohella ho neta batho ka dipolelo tse senang thuso, hobane o ke wa hlola o bolaya mang kapa mang ya yo ka nahanang go lokela ho mo bolaya. Le tshela di-vote tsa ke tsa ba 189 di betsa ba kalo le tsa ka mokgwa tshwanang le tsa tshepo ka mokgwa tshwanang. Tseba hore le tshaba sa senqu se utlwile se bone le Modimo ke yena a supileng tsela ka kakaretso rona re thuswe ke ntate Modimo hore ebe re supile tsela mme, hobane dinako tse telele o re entse ntho tse bohloko. Number 1, le tshela o la kwallwa ka lebaka la hao ena o so e hopole. 2, o la hlakola ngwanaka ke mo batletse scholarship. 3, o la nthetsa wa re ngwanaka o tla sebetsa dipapading ha ke taba ha o tloha mona ke tla go bua hlooho. 4, o entse di-party le batho ba maseru nako e ngata ya ba hore batho ba sekua ba ruteha. Ya bobedi ke hore Mafereka o la o tsudisa a o senyetsa dipolotiki ka di-Facebook. Le wena wa tla iqetela tsatsing le o utlwisitse seriti la ho qetela ha o lokela go ka ga seboka o bolele nnete fela o amohela sephetho o lo sa amohela Facebookung o ya di-radioeng. Gona ha re na di-radioeng ha re na ya di-Facebookung re tlo bua le wena o le motho. Hobaneng mme o patala makoloi ya batho ha ke tla o tlwela ho bua mashano le rediong hore ho na le batho ba fileng di-40,000 ya go kolota batho ba ka 2018 ho tloa 2012 ntse kolota batho ene ba ba senqu ba bangata o ntse o ba kolota ha wa ba patala. Batho ba bo betsetseng dihloha ka lekale mme wa ka ba tsamaileng ka ga lekgotla ka lebaka la hao. Nako ena kaofela fihla hore phetse hore ntate moetapele o itse o hire bana ba mabalane ke di-ID mona o tlatsitse wa tlatsa bana ba mabalane ya ba senqu bona ha ona le ya mong. Ke go thetsitse le nna o nong kentse thokolosi ya hao e tsamayang hodimo le motshehare le bosibu ya ba ke a matha o sene mantsibua hore ke gwakele batho ke etseng empa ile ga o kgutla mona wa tla leboha ka o mpalama wa nketsa thotsela sa hao ena o nkisa hodimo le tlase ha ona ntho ba o dieletseng yona ke Modimo fela ya ile o senola ko go lahla thokolosi eno ya hao e otle e o etse ntho tse ngata fela tlohela ho bua batho hampe, tlohela ho bua madisi hampe. Madisi a kgathetse ko wena ne bohle kaofela bohle bo ba entseng hampe dikgapha tsa bona ha di a wela fatshe. O ko qale o ikhetle o ko hlohlore dintho tsena tsa hao o di lahlele fatshe o tsebe hore Modimo ke Modimo ha hlole ke letho. Bana ba bo rona bo wa tshepisang lefu ba phele itse le mokgothaletsuwa eo o ikaketsang go o tlo mo thusa re mo kopela hore ntate Modimo o mo bona ka itlole mohau a phele ka o sa feleng hona le go shwe bona ho shwe wena le dithunya tse tla ba sheba di shebe wena se tsa sheba bona le marumo ohle o tla phahamisa a shebe wena. Mme potso ya ka ke ya hore ne qala ho bona hore sena tswala ya hao e dulang salang ha ntate monare le mme monare ne ke sa tsebe hore ha o rate le bana ba hao ha ba kene le sekolo ka lebaka lena ha o tsotelle tswala ya hao hape o hopole ntho tse ngata tseo di entseng bophelong ba hao tse nna ko hopotsa tsona tsatsing lena hore mme ha wa dielwa ka lebaka la bo letshela la bo mang o di etse ke lebaka la hao. Maseane a ntsa o no ntse wa bolaya le ona a phamisitse matsoho a ona hore mme wa re sotla le bona ba hetlile ba hopotse lefatsheng hobane o la nka ditshiu tsa bona. Jwale a ko gaotse ho bua ka bana ba batho ra ba rata tlohela bana ba batho ra ba rata se bona ba ka etsa mosebetsi ona wa ho diela ke re ntho ena e etsahetseng senqu ke nalane ebile re itlhomphile ba re na bua di-Facebookong re jwetsa wena o le motho ha re na bua kae kapa kae fela o ne go thiba ke wa go tlohela ho bua leshano
o tsebe hore o no ya di-Facebook o rokela batho mesemasigo o etsa di-party ka nako ano gore rona re ditshila jale ditshila tsa rona ke tsena tse modimo a ile a di amoela ha modimo ho kena batho ba ditshila batho ba ruteileng ba tshwanang le wena ba tsebang ho itlhatswa ba tsebang masego ka sheko le modimo o lahlile ne ke o jwetse ka re tla bua tsatsing la ho qetela la hore ke o jwetse wena o tseba nnete le hore na o tlosetswang ke modimo fela ntlong o tlohe ho tseba hantle ne ke o jwetse ka re ditlhare tsa hao di o felle gale o le ka pela rona batho ne ba re makalla hore na ha o laetsa ntho tse kana mapholane na go kgetha jwang jale re ne ke re ka ha nna ke bua ke tseba hantle o no mphetose sethokolosi ya hao no mpalama o ke ntse ntho sa tlalang eba o ntso thaba o ntso bua ka nna ke senyehile matlalo ke senyehile dintho tsohle ka bomadimabe ke ba hore le tshela yena modimo o lahla re ha a rapela ebe wa o hlola jale ba o hlolang bona o bua ka melomo ya hao metsa bathong ba senko ba lekane ko wena bona re buile ditaba tse ntle tse kgahlisang tse modimo a rarabileng hobane ka boitlhompho re ne re tseba gore modimo ke modimo tlohela mashano ana o ntse o bua diredueng tsamaya tjhabeng tsa senko patala makoloi hana tjenanang e sa le hira makoloi tsatsing lena wa sephathe ha o qeta ho tloha mononong lebatong o tsamaya ka dilofo tse tletseng koloi o sitwa fela o leba batho ba senko le ka ena lofo e o tsamaya ka yona o qetella ka ho fa batho ditjhelete ba fa dihlohlora dikgetho tsena ona o betere o la di reka 81 eno la e reka tsamaya he hobane ke batho ba siko ka ga lekgotla o ba latile wa ba reka o ba fa dihlohlora wa fa ditjhelete batho ba leng bohlokwa ho wena ke bano he ke le rona re le senko go bontshitse gore modimo ha hlole ke letho ba ba enne re a leboha le mo o tla ya teng ha bona motho a tla o amohela